Hello guys, welcome back to my channel. Etu etia moi dikhai diwole la toh keyboard. Gana, ami khan gana ga time te soundtrack karne kineka bajai na gana gabo, etu moi olop dikhai dibo. Kot kot te dabai na kina kina kuribo, etu moi apni khan ke dikhai dibo. First te music bajawole drum style te pabo. Style koile yate ena howa pichete etu stop aro start yate ase. Ena pabo. Hoile music lage na. Khali etu drum ekla ke toh gana kina nagai na. Toh ena thakile toh apni toh ACMP na, ACMP on kuribi. Ekbar tak dababi, hoise. On kurise na. Yate ACMP on kurina yate dikhibo. Etu na. Toh ena hoise koile toh apni dabaise koile na, music ahi jabo. Ena na. Etia ami C te mari ase. C para gabo koile na. Ena na. Na, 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 na koina music dibo. Na, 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 na. Ena gai gai na jabo na. Apni gana gai na jabo, jai na ketia leiji chorus na. Konyak la kotha ke leiji koi, English te chorus na. Etu khan ke jabo, aro stanza khotom hoina ena na, ja time te yate dababo. Main audio file na, ena hoile yate music kiba kuro de, rolling na, intro jabo. Ena mari dibo. Ek bar bi dababo pare, dui bar bi dababo pare na. Tak tak. Etu gana hisab te dababo. Te ena mari mari na, ketia apni khotom hobo, yate ending te na. Gana khotom hoina ending te mari dibi. Ena na. Ek bar mari dile ending hoi jabo. Ena na. Gana toh eneka end kuribo. Acha, aru na, ekta ketia gana gawole apni stage te khara kurise na, ena hoi ja pichete apni gana gawole music toh kina bajabo koile toh ena kuribi. Yate style bi paise, aro etu bi start kurile bi janise na, ACMP bi on kurise. Hoile bi apni gana gawole ase koile toh, etu dabo koile first te etu ahe toh na, ACMP toh na ahe toh na, kotha ta na. Ena, ena na ahe toh na. Ena hoile toh first te ena ahibo, aro pichete, aro bi ena dabo, ena lamba jura na thaki na. Etu na, scene start na. Yate na, yate tak dabo ekbar. Dabaile, yate ready hoi jabo. Na, tak tak olabo. Ena hoise koile te, apni ekbar dabaise koile, eki logote ahi jabo. Ena na. Ena na. Ena ahi jabo. Ena kurina gana gabo. Etia toh tempo na. Tempo koile toh music toh yate bajai ase. Hoile bi apni la gana logote namile. Apni la gana logote slow hoi jaise timing toh. Nohoile over fast hoi jaise. Koile toh ki kuribo lage? Ami khan etu tempo na. Etu tempo use kuri lage. Olop music toh slow hoi jaise koile toh fast kuribi yate na. Ena dabole na number uthi na dikhibo. Na na. Ena. Aro ketia over fast hoi jaise na. Olop apni la gana logote milile slow hobo lage koile toh minus na. Minus logote dababi. Ekbar long press thakile bi ahi jabo. Number tu change hoi jabo. Ena na. Ena adjust kurina bi tempo logote adjust kurina apni gana bhal para gabo paribo.